Los pájaros hacen nidos. Casi todos los pájaros saben un oficio. Hay pájaros carpinteros, albañiles, sastres, tejedores y cesteros. Los pájaros trabajan en su oficio cuando tienen que construir su nido. A veces vemos al pájaro carpintero golpeando con su pico el tronco de un árbol. El ruido de sus golpes puede oírse a largas distancias. Las astillas saltan a los golpes de su afilado pico. La golondrina es un buen albañil. Ella recoge pedacitos de lodo de los caminos para construir su habitación. El colibrí hace una preciosa canastilla con largos hilos que lleva en el pico. Esa canastilla es su nido. En otras partes, muy lejos, hay un pájaro llamado sastre. Es parecido al soterré. Sabe aprovechar todos los hilos que encuentra para hacer su nido. En el dibujo se pueden ver las puntadas tan bien hechas. A veces hay gente muy cruel que destruye los nidos de los pájaros y maltrata a los polluelos. Tengamos presente que los pájaros son buenos amigos y servidores nuestros.